Kim jesteś, piękna Pani, obecna w życiu moim? Proszę Cię, wyznaj, jakie jest imię Twoje? Ja jestem niepokalane poczęcie. Ja jestem niepokalane poczęcie. Powiedz mi, piękna Pani, co mam czynić, jak żyć? Powiedz, niepokalana, naucz mnie tego dziś. Ja jestem niepokalane poczęcie. Ja pragnę, by życie Twoje uświęcić. Powiedz mi, piękna Pani, gdy przyjdą na mnie trudności, czy pozostanę sam, czy będziesz przy mnie blisko? Ja jestem niepokalane poczęcie i będę zawsze przy Tobie i wszędzie. Tobie dziś wyznaję, Maryjo, me oddanie. Tobie dziś wyznaję, Maryjo, me oddanie. Ty jesteś niepokalane poczęcie. Zabierz mnie, gdzie chcę, tam będę. Jesteś niepokalane poczęcie. Zabierz mnie, gdzie Bóg chce, tam będę. Modlitwa na ósmy dzień nowenny. O niepokalana nieba i ziemi, Królowo, wiem, że niegodzien jestem zbliżyć się do Ciebie, upaść przed Tobą na kolana z czołem przy ziemi, ale ponieważ kocham Cię bardzo, przeto ośmielam się prosić Cię, byś była tak dobra i powiedziała mi, kim jesteś. Pragnę bowiem poznawać Cię coraz więcej i więcej bez granic i miłować coraz goręcej i goręcej bez żadnych ograniczeń. I pragnę powiedzieć też innym duszom, kim Ty jesteś, by coraz więcej i więcej dusz Cię coraz doskonalej poznało i coraz goręcej miłowało. Owszem, byś się stała królową wszystkich serc, co biją na ziemi i co bić kiedykolwiek będą, i to jak najprędzej, i jak najprędzej. Jedni nie znają jeszcze wcale Twego imienia, inni ugrzęźli w moralnym błocie, nie śmią oczu wznieść do Ciebie. Jeszcze innym wydaje się, że Cię nie potrzebują do osiągnięcia celu życia. A są i tacy, którym szatan, co sam nie chciał uznać Cię za swą królową i stąd z anioła w szatana się przemienił, nie pozwala przed Tobą ugiąć kolan. Wielu kocha, miłuje, ale jakże mało jest takich, co gotowi są dla Twej miłości na wszystko. Pracę, cierpienia i nawet ofiarę z życia. O Pani, zakróluj w sercach wszystkich i każdego z osobna. Niech wszyscy mieszkańcy ziemi uznają Cię za Matkę, a Ojca na niebie za Ojca i tak wreszcie poczują się braćmi. Amen. Rozważanie.
Aby goręcej ukochać niepokalaną, będę się starał o niej myśleć, czytać i rozmawiać. W chwilach zwątpienia, pokusy czy utrapienia będę się do niej modlić. Ufając niepokalanej, nie obawiam się niczego. Nie cofnę się przed żadnym obowiązkiem, choćby bardzo trudnym. Maryjo, wszystkie moje myśli w tym momencie kieruję ku Tobie. Sam z siebie nie jestem w stanie nieustannie rozmyślać o tym, co Bogu miłe, co Bogu się podoba i czego Bóg ode mnie oczekuje. Naucz mnie, Maryjo, myśleć nieustannie o Bogu. Sam z siebie nie zawsze jestem chętny do tego, by czytać o Tobie, by czytać, rozważać, przyjmować i żyć Słowem, Słowem Bożym. Naucz mnie, Maryjo, przyjmować i czytać świadomie i świadomie wybierać, co mam czytać, by wszystko było we mnie i przeze mnie na chwałę Boga żywego. Sam z siebie często boję się rozmawiać o Tobie, o sprawach Bożych, o tym, co tak naprawdę jest najważniejsze, o zbawieniu wieczności i życiu zbawieniem już tu i teraz. Naucz mnie, Maryjo, kieruj i strzeż moich słów. Kiedy trzeba, hamuj mój język, abym nie mówił zbyt wiele, wtedy, gdy trzeba milczeć. Aby mądrość płynąca ze słów była mądrością Boga, była czuła, delikatna, wrażliwa i Bogu przyjemna. Gdy przychodzą chwile zwątpienia, Maryjo, zaufania bardziej sobie niż Bogu, proszę Cię, wyproś Ducha Świętego, bym szybko, w danej chwili, od razu biegł do Ciebie. Gdy przychodzą pokusy, a pokusa to jest wybór między jednym a drugim, jedno może prowadzić do zbawienia, drugie do potępienia, jedno do życia, drugie do śmierci. Wyproś Ducha Świętego, Maryjo, bym zawsze umiał wybierać, co jest miłe Bogu. Ufam Tobie, niepokalana. Całe życie zawierzam Tobie. Poprowadź mnie do Pana bez względu na to, co się będzie działo. Nie proszę o to, aby nie było upadków w mym życiu, lecz abyś Ty mnie poprowadziła i wyprowadziła z każdego upadku. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Maryjo, Córo Boga Ojca, Maryjo,
ukryj mnie, w swym niepokalanym sercu. Maryjo, Matko, Syna Bożego, Maryjo, Matko, Syna Bożego, ukryj mnie, ukryj mnie, ukryj mnie w swym niepokalanym sercu. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, ukryj mnie, ukryj mnie, ukryj mnie w swym niepokalanym sercu.